Адӕмы удварн фӕхъӕздыгдӕр кӕнын, хорз хъуыддӕгтӕм сӕ разӕнгард кӕнын ӕмӕ ӕхсӕнадӕн пайда цы уыдзӕн, ууыл архайын. Ахӕм нысан сӕ размӕ сӕвӕрдтой нӕ студийы уазджытӕ. Уӕ изӕр хорз, нӕ зынаргъ телевизормӕ кӕсджытӕ! Эфиры программӕ «Изӕры рад» ӕмӕ абон йӕ амонӕг ис Саулохты Алана. Цӕгат Ирыстоны мыхуыры ӕмӕ дзыллон хабархӕссӕг фӕрӕзты комитет, стӕй литературон-аивадон журнал «Мах дуг» расидтысты дунеон литературон преми. Йӕ нысан у ирон ӕвзаджы кад фӕбӕрзонддӕр кӕнын, авторты литературон уацмыстӕ ирон ӕвзагыл фыссынмӕ сразӕнгард кӕнын. Сӕ бон дзы бацархайын у алы бӕстӕты цы ирӕттӕ цӕры, уыдонӕн. Уыимӕ ма ахӕм конкурс журналкӕсджыты базонгӕ кӕндзӕн ног нӕмттимӕ дӕр. Уӕлахиздзаутӕ хорзӕхгонд ӕрцӕудзысты ӕхцайы преми ӕмӕ дипломтӕй. Конкурсы тыххӕй бӕлвырддӕр ӕрныхас кӕндзыстӕм Цӕгат Ирыстоны культурӕйы сгуыхт кусӕг Къадзаты Станиславимӕ, журнал «Мах дуджы» сӕйраг редактор Хетӕгкаты Оксанӕимӕ ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты студенткӕ Гобозты Агундӕимӕ. Уый дӕр хорз. Ӕгас нӕм цӕут. Оксана, ӕвӕццӕгӕн, дӕуӕй райдайӕм. Ды куыд журналы сӕйраг редактор, ацы премимӕ цавӕр хъуыдытимӕ ӕрцыдыстут? Куыд ӕй зонӕм, афтӕмӕй сымахӕн ай у фыццаг, нӕ? Раст зӕгъыс, Лана. Журналы историйы ацы преми у фыццаг. Нӕ зӕрды та рагӕй уыдис, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, стӕй рӕстӕг дӕр домдта ацы преми расидыны хъуыддаг. Канд рӕстӕг нӕ, фӕлӕ ма абон литературӕйы уавӕр, ирон ӕвзаджы уавӕр ӕмӕ ӕнӕмӕнг хъуыддаг кӕй уыдис, уый нӕ ноджы тынгдӕр разӕнгард кодта ӕмӕ йӕм бацӕттӕ стӕм, бацӕттӕ стӕм канд нӕхӕдӕг нӕ, фӕлӕ ма нӕ фарсмӕ чи балӕууыди, журналы фарсмӕ, уыдон та сты Ирыстоны интеллигенци, уыдонӕй иу уымӕн Къадзаты Станислав йӕхӕдӕг Ирыстоны фысджытӕ, ӕмӕ ма уыдонӕй уӕлдай Ирыстоны ӕддӕ цы ирон адӕм цӕрынц, уыдон ирон ӕвзагыл, сӕ адӕмы хъысмӕтыл йӕ зӕрдӕ кӕмӕн рисы, йӕ уыдоны ӕруаджы сӕ уды бӕркад ӕмӕ сӕ дзыппы бӕркады руаджы дӕр кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Загъта та у ӕппӕтдунеон конкурс. Нӕ куыд уӕм кӕсы, гъер фӕсарӕнты актуалон уыдзӕн ацы конкурсы бацархайын? Ныридӕгӕн йӕхи куыд ӕвдисы хъуыддаг, уымӕ гӕсгӕ актуалон. Уымӕн ӕмӕ райстам ӕрмӕджытӕ фӕсарӕнты диаспоратӕй дӕр. Нӕ зӕрдӕ сӕ барухси, раст куы зӕгъон, йеуӕд ӕнхъӕл нӕ уыдыстӕм, афтӕ активонӕй фыццаг къахдзӕфты архайын райдайдзысты, йе уый. Суанг ма мӕм хъуыды дӕр фӕзындис, зӕгъын, конкурс куы фӕуа, уӕд архайджыты уацмыстӕ иу чиныгӕй зӕгъын, куы рауадзиккам, уый дӕр тынг хорз Хицӕнӕй, нӕ? Хицӕн, хо, сӕрмагонд, сӕрмагонд чиныгӕй, хо, хатдзӕгтӕ, конкурсӕн премийы хатдзӕгтӕм гӕсгӕ. Ӕвӕццӕгӕн, кӕд чиныг уӕ фӕнды рауадзын, уӕд ӕнхъӕлмӕ кӕсут бирӕ фысджыты куыстытӕм. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, стӕй ӕртӕ, ӕртӕ кары дзы кармӕ гӕсгӕ ӕртӕ дихы. Уый тыххӕй ма бӕлвырддӕрӕй радзур, цавӕр номинацитӕ, стӕй цы кары адӕмы бон Цӕмӕй уӕрӕхдӕр ӕвналӕм ӕмӕ нӕ гӕнӕнтӕ дӕр уӕрӕхдӕр уой, уый тыххӕй нӕ бафӕндыдис фондз номинацийы расидын. Поэзи, проза, публицистикӕ, драматурги ӕмӕ аивадон тӕлмац. Ӕндӕр ӕвзӕгтыл цы уацмыстӕ ис, классикты, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уыдон ирон ӕвзагмӕ чи тӕлмац кӕны, уыдонӕн дӕр ӕнӕмӕнг аргъ кӕнын хъӕуы. Нӕ? Стӕй иннӕ хъуыддаг та ма уый у, ӕмӕ алы фӕлтӕры дӕр ис разыны сфӕлдыстадон куыст чи кӕны, ахӕм курдиатджын адӕм. Кӕд бирӕ не сты, йе уӕддӕр дзы ис, ссарӕн дзы ис, ӕмӕ сӕ цӕмӕ сӕхицӕн кӕнӕм, уыдон иннӕтӕй, зӕгъгӕ, уадзын сын мӕнӕ ныфсы хос уа дарддӕр рӕзынмӕ кӕстӕртӕн дӕр нӕ, кӕд мах дуг сывӕллӕтты журнал нӕу, уӕддӕр нӕ бафӕндыди, цӕмӕй уыдон дӕр фыццаг къахдзӕфтӕ кӕной ӕмӕ дарддӕр сӕхи ивазой иннӕтӕм. Уымӕ гӕсгӕ суанг авд азӕй уыдонӕн, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, хицӕн уыдзӕни нӕ скъоладзаутӕн, дарддӕр фӕсивӕд хо ӕмӕ хистӕр кары адӕмӕн кӕронмӕ хо 35 азӕй уӕлӕмӕ дарддӕр дзы нӕ нысан кӕнӕм, уымӕн ӕмӕ алкӕмӕн дӕр дзы йӕ бон цӕмӕй архайын уа хистӕртӕй уыдонӕн. Станислав, ер цалдӕр номинацийы сты нӕ? Дӕу кӕцы номинацийы фӕндыдаид фылдӕр куыстытӕ фенын? Чи зоны, дзурӕт, мӕнӕ чи нӕм кӕсы, уыдонмӕ, фӕлӕ йӕ ныр ӕндӕр хуызӕй райдайдзынӕн ныхас, ома хал-халӕн ӕххуыс у, зынг зынгӕн ӕмӕ фӕзӕгъӕм, бон сӕумӕ фарн хӕссы. Фӕлӕ арвӕй цӕттӕйӕ ницы хауы, змӕлын хъӕуы, архайын хъӕуы мӕ бон цӕмӕй фарн хӕсса, уымӕн хъӕуы ӕрхъуыды, хъӕппӕрис ӕмӕ йӕ ӕгайтма равдыстой мӕнӕ уый кӕуылты фарн у. Дыууӕ цӕстӕнгасы ацы хъуыддагмӕ хистӕртӕй-иу фехъусӕн уыди ахӕм ныхас: ирон ӕвзагӕн лӕггад кӕны, ахуыргӕнӕг уа, фыссӕг уа, уӕд йӕ уидам ын у хӕрзиуӕг, йӕ уидам ын фаг у. Ӕмӕ уый цӕрын нӕ хъӕуы, донмӕ хорӕй нӕ цӕры, ирон ӕгъдауӕй ххӕст кӕнын нӕ хъӕуы. Ӕмӕ Хъессаты Валодя уыди редактор Рӕстдзинад-ы, уый та ныр авд рухсы бадинаг афтӕ загъта, ирондзинадӕн лӕггад чи кӕны, йӕ дӕсниады алы хуызы дӕр, йӕ рӕвдауӕндоны, йӕ журналы фыссӕг дыууӕ ӕртӕ хатты дам ын хъуамӕ каддӕр фылдӕр уа ӕмӕ мыст дӕр. Ӕмӕ ӕцӕгдӕр абон ӕвзаг ахӕм уавӕр и, мӕнӕ хохӕй дур куыд ратулай, уый ӕнцон у. Фӕлӕ йӕ фӕстӕ, цӕмӕй фӕстӕмӕ стулай, уымӕн бирӕ-бирӕ мадзӕлттӕ хъӕуы. Ӕмӕ ацы мадзал дӕр журнал у иугӕнӕг, журнал у зиугӕнӕг. Ӕмӕ ӕгайтма ахӕм хуызы, ӕппӕтдунеон хуызы фӕсидтис. Ӕмӕ фидӕнӕн нӕмӕнгӕй бакусдзӕн ӕндӕр хъуыддаг дӕр ма дзы премитӕ зонӕм ӕй нӕ ӕппӕты уӕлдӕр преми Къостайы преми ӕмӕ лӕвӕрд куыд цӕудзысты мӕнӕ кӕддӕр Анна Ахматова куыд загъта сӕхи преми дам уымӕ дам ӕй кӕмӕн дам сӕ фӕнды уыдонӕн дам ӕй дӕттынц ӕмӕ ам та тӕрхоны чи уа жюрийы уӕнгтӕ уыдон хъуамӕ ӕцӕг хуызы ма дзы ис ахӕм адӕм кӕсой ӕмӕ ӕмвӕзад ӕцӕгдӕр уӕлдӕр кӕмӕн у ӕмӕ аккагдӕр чи уа, нӕуи та куы загъта фондз, фондз ӕмӕ кармӕ гӕсгӕ дӕр. Ӕмӕ уый... Ды дӕхӕдӕг нӕ уыдзынӕ жюрийы, Станислав? Ӕвӕццӕгӕн нӕ, фӕлӕ дзы ис чи зоны, мӕнӕй хуыздӕртӕ дӕр. Станислав, ды куыд радиойы кусӕг, афтӕ уымӕ гӕсгӕ аив дзырдӕн стыр аргъ кӕныс, нӕ? Ер кӕс-ма, куыд дӕм кӕсы, иу хъуыддаг фыссын, нӕ? Иннӕ хъуыддаг та ма цы ныффыссай, уый жюрийӕн дзӕбӕх радзурын кӕнӕ дзӕбӕхӕй цӕмӕй фӕхӕццӕ кӕнын. Ер аив дзырдӕн аргъ кӕндзыстут ӕви ӕрмӕстдӕр куыд фыст у, уымӕн? Ӕппӕт домӕнтӕн дӕр хъуамӕ дзуапп дӕтта, уӕдӕ уый... Цы бардзырд бацӕттӕ кодтам, уым ӕппӕтӕй дӕр фыст сты, ома хъуамӕ иууылдӕр дзуапп дӕттой аивадон ӕгъдауӕй. Хъуамӕ автор зона фыццаджыдӕр ирон ӕвзаг, ӕнкъара ирон дзырд, техникон ӕгъдауӕй дӕр хъуамӕ ӕххӕст уой алцӕмӕй дӕр ӕмӕ ӕрмӕстдӕр йӕ уыцы хуызы Преми, премийӕн ис йӕхи домӕнтӕ. Хорз. Уемӕ ма ӕрбацыди Агунда дӕр, уый дӕр, ӕвӕццӕгӕн, йӕхи ирон филологийӕ студенткӕ дӕ, нӕ? Радзур-ма, ды та дӕхи куыд цӕттӕ кӕныс ацы конкурсмӕ ӕмӕ цы цӕттӕ кӕныс? Ӕз нырма къахдзӕфтӕ ныр райдыдтон кӕнын, ӕмӕ нӕ Оксанӕйы фӕрцы. Фӕлӕ гӕнӕнимӕ радзырдты номинацийы мӕхи бадӕттон хъуыдыйыл кӕнын. Фӕлварын сындӕггай. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, тынг ахсджиаг хабар у ацы конкурс ӕмӕ мӕ фӕнды, цӕмӕй бирӕ адӕм ныффыссой хорз уацмыстӕ. Уымӕн ӕмӕ ӕвзагӕн дӕр ӕмӕ литературӕйӕн дӕр тынг ахъаззаг сты. Раст, раст разы дӕн демӕ. Сымах ныридӕгӕн хъуаг ӕййафут нӕ ӕрыгон фысджытӕм. Оксана, радзур ма, йӕхи хорз чи равдиса, уыдон фидӕны, чи зоны, мӕ мах дуджы сын мыхуыр кӕндзыстут сӕ куыстытӕ, куыд уыдзӕн? Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, фыццаджыдӕр ма мӕ баххӕст кӕнын фӕнды, Гобозты Агуындӕ у, мӕнӕ фыццаг къахдзӕфтӕ чи кӕны фыссыны. Райдайгӕ. Йӕ уыцы автор, мӕнӕ нӕ мах дуджы ног номыры фӕзындзысты рубрикӕ нӕм ис ӕрыгӕтты ӕрмдзӕфмӕ дзы бацӕттӕ кодтам дыууӕ радзырды, Агуындӕйы дыууӕ радзырды. Дарддӕр та йӕхи цӕттӕ кӕны преми райсынмӕ цы конкурс расидтыстӕм, уырдӕм. Иннӕтӕ чи рамбула, йӕхи хорз чи равдиса, уыдон. Къамисы уӕнгтӕ аргъ кӕмӕн скӕной, фыццаджыдӕр ма мӕ зӕгъын фӕнды къамисы уӕнгты тыххӕй. Къамисы уӕнгтӕ уыдзысты Цӕгат ӕмӕ Хуссары минӕвӕрттӕ. Читӕ дзы уыдзӕн, уӕддӕр ма дзы цалдӕр номы зӕгъ нӕ телевизормӕ кӕсджытӕн. Табуапси, Хозиты Барис, ирон филологийы факультеты декан, Хуссар Ирыстоны ирон филологийы факультеты декан Фагу. Фагу. Йӕ уымӕй дӕр бӕрӕг у, зиугӕнӕг кӕй у, преми кӕй кусдзӕни иудзинадӕн. Алы номинацийы дӕр ис Цӕгат ӕмӕ Хуссарӕй минӕвӕрттӕ алы номинацийы дӕр. Мӕнмӕ гӕсгӕ уый раст уыдзӕнис, уымӕн ӕмӕ кӕд дунеон у Ирыстоны цӕгат ӕмӕ хуссайраг фарс дӕр дзы архайдзысты, уӕд хъуамӕ къамисы уӕнгтӕ дӕр афтӕ дихгонд цӕуой. Станислав, дӕумӕ гӕсгӕ ахӕм конкурстӕ ирон ӕвзаджы рӕзтыл цӕгӕйдӕр ахадынц ӕви ома конкурс саразӕм, ӕркаст саразӕм, уый фӕстӕ фӕкъуылымпы вӕййынц ӕрыгон фысджытӕ? Ӕндӕр хуызы та йӕ зӕгъӕм, фадат у аразӕг. Фӕлӕ фадӕттӕн сӕхи дӕр аразын хъӕуы. Ӕмӕ ам та хъуыддаг бӕлвырдӕй еумӕ цӕуы. Бирӕ, бирӕ аразинӕгтӕ и, фӕлӕ фӕстаг рӕстӕг нӕ ӕвзаджы уавӕрмӕ куы ркӕсӕм, ӕвзаджы уавӕрмӕ, ирон ныхас Ирыстоны нӕ хъуысы. Мӕ ныфсы стъалы ризгӕйӕ фӕхуыссы. Уый иу хуызы у, иу хуызы, уымӕн ӕмӕ зонут ӕй, мӕнӕ ацу уынгты, фӕцӕуын, зӕгъӕм, маршруткӕйы дӕр, мӕ кӕсгӕттӕ дзурынц кӕсгон ӕвзагыл, сӕхи взагыл, уырыссӕгтӕ, сомихӕгтӕ. Иронау Ирыстоны тынг стӕм хъуысы стӕм хатт. Ӕмӕ уый бӕгуыдӕр цы уавӕрмӕ ӕркодтам взаг, уый ӕвдисы. Фӕлӕ иннӕрдыгӕй та у норст цӕхӕр нӕ мадӕлон ӕвзаг. Йӕ тафс, йӕ хъомыс мин-мин азы фаг. Ӕмӕ йӕ чи мбары, уый цас хъӕзныг у, уый нӕ истори дӕр у уым, нӕ культурон бынтӕ иууылдӕр. Уыдон аразынц алы мадзӕлттӕ. Зӕгъӕм, иудзинад, ӕхсӕнадон змӕлд, уый цас аразы мӕ зӕрватыкдзых чызджытӕ, нӕ цӕргӕсбазыр лӕппутӕн уыцы ӕркаст ирон дӕн ӕз. Уӕдӕ мыггӕгтӕй дӕр ис раппӕлӕн, зӕгъӕм, Фӕрниаты мыггаг ӕмӕ Къостайы ном чи уыди ӕмӕ йӕ аккаг чи уыд фӕдон. Фӕрнион Къостайы дыууӕтомон чиныг мыггаг ӕхца ӕрӕмбырд кодтой ӕмӕ йын рауагътой дыууӕтомон. Ӕмӕ афтӕ ахӕм хуызы куы кӕсӕм бӕрнон цӕстӕй, сӕрзилӕджджын дуг, ӕвронг цӕстӕнгас домы, мӕ ма кӕсӕм мах та ныр мӕнӕ уыцы сараты ӕмӕ цас бадынц нӕлгоймӕгтӕ. Къӕлиндары, ирон къӕлиндары 100 бӕрӕгбонӕй фылдӕр. Бирӕ, бирӕ. Уӕдӕ хъыгагӕн, хъыгагӕн, хъыгагӕн зианы кӕндтытӕ мӕ сӕрмӕ бӕрзӕй ивӕзтӕ бон, ивӕзтӕ къӕхтӕ мӕ тъӕнгтӕ нӕ хус кӕнӕм ӕмӕ ӕвронг цӕстӕнгас домы, ӕвронг зонд абон, цӕмӕй алы уавӕры дӕр фӕуӕлдӕр уӕм. Раттӕм ма нӕхимӕ ахӕм фарст. Къоста махӕн абон цы бӕрӕггӕнӕн сӕвӕрид? Ис нын дзыллон нысан, национ ӕнкъарӕн нӕм ис, ӕмӕ мыхуыры фӕрӕзтӕ та кусынц йӕ уымӕн. Мӕ ма иу ныхас, иугӕр мӕнӕ спайда кӕнӕм йӕ уымӕй. Мӕнӕ ныртӕккӕ фыст алчидӕр архайы, цӕмӕй рафысса фылдӕр нымӕц, ома мыхуыры фӕрӕзты чи кусы, уыдон. Ӕмӕ се взӕгтӕ слыстӕг вӕййынц Рӕстдзинадӕн, Дигора газетмӕ сӕ нал нымайдзынӕн. Алы органӕн дӕр махмӕ радиойы вӕййы сахат ӕмӕ сидынц адӕммӕ, адӕммӕ рафыссут ма нӕ, зӕгъгӕ. Уый раст у, бӕгуыдӕр фыццаджыдӕр хъуамӕ разӕнгард кӕной мыхуыры. цы цӕуы, уыцы ӕрмӕджытӕ, фӕлӕ иннӕрдыгӕй та ӕхца, хъыгагӕн. Ӕмӕ бирӕ фӕзынаргъдӕр сты бастдзинад домы фылдӕр, цӕмӕй фӕхӕццӕ уой уыцы мыхуыры фӕрӕзтӕ, фӕфылдӕр сӕ кодта. Ӕмӕ уым амалхъом чи у, уыдон куы ххуыс кӕниккой. Бӕргӕ. Ӕмӕ йӕ сыхагӕн ӕй рафыссӕд, иннӕмӕн удыбӕстӕ скӕн дӕхицӕн мӕ цӕмӕй бӕстӕ мах дуг дӕр кӕсой, ногдзау дӕр, рӕстдзинад Дигорӕмӕ Ирӕф. Станислав, райсомы дӕр дӕм хъусин, фӕлӕ хъыгагӕн рекламӕйы рӕстӕг ӕрхӕццӕ, уый фӕстӕ нӕ ныхас дарддӕр акӕндзыстӕм. Лазерное лечение геморроя. Найти. Центр лазерной хирургии. Что тут у нас? 11 и 12 июня прилетит Константин Татаринов. Лечение геморроя малоинвазивно, но радикально. Клиника «Лазер Плюс». Улица Кацоева, 97. В Декор-центре на Астана Кисаева открылся новый отдел сантехники. Огромный выбор продукции от ведущих производителей. А наши цены вас приятно удивят. Действует гибкая система скидок. Декор-центр. С нами выгодно. Улица Астана Кисаева, 33А. Задумываетесь о покупке мягкой мебели? Эта мысль не дает вам покоя? Это новый магазин стильных диванов, цвета и декора. Это настоящее качество с очень демократичными ценами. Это уют и супер приятная атмосфера. Рум! Ждем вас по адресу Калинина, 79, телефон 96 95 96. Молоко Осетии – это молочные продукты, которыми мы гордимся. Молоко, кефир, творог, сметана, сыры твердых сортов, а также многое другое. Все продукты производятся только из качественного молока. Мы проверяем продукцию по всем стандартам – жирность, белок, отсутствие антибиотиков, степень чистоты и многие другие. Мы ждем вас в нашем фирменном магазине «Мол Маркет» по адресу проспект Даватора, 59А. Наш телефон 8 928 066 99 90. Молоко Осетии. Давно забытый вкус. Срочные молочные новости из новой деревни. Мальчик Игнат пропал в интернете. Родители мальчика взволнованы этим. Как оторвать от экрана мальчишку? Кажется, есть у папы мыслишка. Как бы деревня не обновлялась, молочное качество неизменным осталось. Новая деревня. Неизменное молочное качество. Нӕ ныхас дарддӕр хӕццӕ кӕнӕм. Абон ныхас кӕнӕм Цӕгат Ирыстоны мыхуыр ӕмӕ дзыллон хабархӕссӕг фӕрӕзты комитет, стӕй литературон-аивадон журнал «Мах дуг» дунеон литературон преми кӕй расидтысты, уый тыххӕй. Ӕмӕ абон нӕ студийы уазӕг у Турчы цӕрӕг Хъуысаты Садреттин. Садреттин, хъусыс нӕ? О, Де зӕр хорз. Изӕртӕ хорзӕхтӕ уын. Садреттин, ӕвӕццӕгӕн ӕй фехъуыстай, ацы премийы тыххӕй ныхас кӕнӕм. Оксана нын куыд радзырдта, афтӕмӕй сымах дӕр ацы конкурсыл сымбӕлдыстут ӕмӕ уӕхи цӕттӕ кӕнут. Радзурут ма, ныридӕгӕн уын цы бантыст? Ныхасӕй раздӕр Оксанайӕн, Станиславӕн ӕмӕ уым чи бады мӕ гыццыл хойӕн, йӕ ном ын нӕ зонын, бахатыр кӕнӕд, уыдонӕн саламтӕ зӕгъын. Мах кӕрӕдзи зонӕм. Арфӕгонд ут. Тройка вообще не на, не на меня. Оксана мӕм куы фӕхабар кодта, уӕд Турчы цӕрӕг ирон адӕмӕй дӕр ирон литературӕимӕ чи архайы, ӕмдзӕвгӕтӕ чи фыссы, ӕндӕр ахӕмтӕ мын ис. Мӕ уыдонмӕ фӕхабар кодтон, сӕ нӕмттӕ сын Оксанамӕ арвыстон. Уымӕй ӕндӕр иу цалдӕр адӕймаг дӕр ма ӕнхъӕлдӕн уинаг уыдонимӕ ныхас кӕнын. Ӕмӕ фендзыстӕм, кӕд Ирыстоны махӕн нӕ культуримӕ, нӕ аивадимӕ, нӕ литературӕимӕ чи архайы, тынг дӕсны адӕмтӕ нын ис. Мах кӕд уыдоны ас не стӕм, уӕддӕр мах дӕр Ирыстон бӕстӕ конд стӕм. Нӕ фыдӕлты бӕстӕй куы раздыстӕм, уӕдӕй ма ӕнхъӕлдӕн 160 аз у. Ӕмӕ нырма цыдӕртӕ кӕнӕм, архайӕм ӕвзагы тыххӕн, ӕгъдауы тыххӕн, нӕ культуры тыххӕн. Нырма ӕмдзӕвгӕтӕ чи фыссы, ахӕм адӕмтӕ дӕр нын ис. Мӕ мын ӕхсызгон у Оксанайы хъуыддӕгтӕ, иу та ӕмгӕс ӕндӕр хъуыддӕгтыл чи архайы, уыдонӕн дӕр арфӕ кӕнын. Ӕз афтӕ зӕгъын ӕмӕ ма йӕ адаргъ кӕнон, фӕлӕ йӕ ныр Проспект Мирамӕ куы рацӕуӕм ӕмӕ адӕмы куы лӕууын кӕнӕм, бафӕрсӕм, зӕгъ-ма, Ирыстоны стыр проблем циу дӕумӕ гӕсгӕ, зӕгъгӕ, ӕнхъӕлдӕн сӕ фылдӕр йӕ зӕгъдзӕни, нӕ фӕсивӕд кӕм кусой, ахӕм куысты бынӕттӕ нӕй ӕмӕ Москвамӕ ӕндӕр ацӕуынц. Иутӕ зӕгъдзӕни, фӕндӕгтӕ асфальт хӕлдысты, иутӕ иутӕ зӕгъдзӕни, ног куысты, куысты бынӕттӕ бирӕ нӕй, фӕлӕ уымӕй тыхстыстӕм. Ӕмӕ гӕсгӕ адон ницы сты. Абон Ирыстон алы аз дӕр ацӕуынмӕ, азӕй-аз размӕ кӕй цӕуы, уый дардӕй уынын, дзӕбӕхдӕр ӕмбарын. Фӕлӕ проблем ай нӕу, ай ницы у. Ӕхца куы уа, уӕд иу азмӕ, дыууӕ азмӕ дзӕбӕхдӕр хӕдзӕрттӕ, дзӕбӕхдӕр фӕндӕгтӕ, дзӕбӕхдӕр куысты бынӕттӕ сараздзынӕ. Уый ӕнцон у. Фӕлӕ не взаг, не гъдау куы фесӕфа, уӕд уый афтӕ дыууӕ азмӕ, ӕртӕ азмӕ, дӕс азмӕ раст кӕнын нӕ бафӕраздзысты. Уый тыххӕн абон тыхст зӕгъгӕ кӕй уынынц, уыдон тыхсты хъуыддӕгтӕ не сты. О, сты, фӕлӕ дунейы алы ран дӕр ис ахӕм тыхстдзинӕдтӕ. Иунӕг Ирыстоны нӕй, Турчы дӕр ис, Италийы дӕр ис, иннӕ рӕтты дӕр ис. Уыдонӕн амал ссарын ӕнцон у. Дыууӕ ӕртӕ азмӕ, цыппар азмӕ йӕ сраст кӕндзынӕ уыцы хъуыддӕгтӕ. Фӕлӕ хъуамӕ ӕвзагыл, ӕгъдауыл, нӕ литературӕйыл, нӕ историйыл хицау лӕууӕм. Уый къухӕй куы ацӕуа, уӕд цыфӕнды рӕсугъд фӕндӕгтыл рацу-бацу кӕн, цыфӕнды дзӕбӕх хӕдзӕртты цар, дзӕбӕх машинӕтыл сбад ӕмӕ азил, мӕнмӕ гӕсгӕ уыдон ницы сты. Ӕмӕ ацы хъуыддагы тыххӕн чи архайы Ирыстоны, уӕд дзӕбӕх зоны нӕ фыдӕлты бӕсты, мӕ уыдонӕн иууылӕн дӕр арфӕ кӕнын, зын хъуыддагыл архайынц. Мах дӕр Турчы цӕрӕм уӕдӕ, ӕмӕ мах дӕр архайӕм, цас ма ахӕсдзӕни уый нӕ зонын, фӕлӕ афтӕ хъуыды кӕнын ӕмӕ райсом куы базӕронд, фылдӕр куы базӕронд уон, ныр дӕр ног нӕ дӕн, фӕлӕ уӕд зӕгъдзынӕн, иунӕг хъаст нӕ кодтон. Мӕ фадат цас уыди, уыйас фӕцархайдтон ӕмӕ уыйас бафӕрстон. Уӕдта мӕ бон изӕрмӕ хъаст кӕн, ӕвзаг рох кӕнӕм, ӕгъдау рох кӕнӕм, уымӕй ницы уыдзӕни. Хъуамӕ адӕймаг архайа, ӕмӕ йын Хуыцау дӕр баххуыс кӕндзӕни, ӕмӕ истытӕ уыдзӕни. Тынг хорз. Станислав, чи зоны мӕ дӕу дӕр фӕнды исты фарста раттын мӕн разӕй Садреттинмӕ. Хорз уыдаид. Нӕ туркаг ӕфсымӕр иу сыгъзӕрин ӕргъомы сӕ бабаста. Михаил Ножкин, зӕгъгӕ, ахӕм фыссӕг, ӕмӕ, дам, махӕй алчидӕр у Фыдызӕхх, Фыдыбӕстӕ, мӕ уыцы тӕраз нӕ удты куы уа, ӕцӕгдӕр алы адӕймагыл дӕр и хӕсӕвӕрд йӕ райгуырӕн бӕстӕйы раз дӕр мӕ йӕ мадӕлон ӕвзаджы раз дӕр. Нӕ адӕмы удварнӕн растӕй загъта нӕ туркаг ӕфсымӕр, дыууӕ базыры, ӕвзаг ӕмӕ ӕгъдау. Уыдон куы фесӕфой, уӕд адӕм дӕр нал. Ма алкӕмӕй дӕр у аразгӕ, алцыдӕр бӕрнондӕр куы уӕм, уӕд. Нӕуый та нын уӕлахиз уӕд. Ам ирӕттӕ сӕ куыд фӕзмой, дард сты, уыдон дард, сӕ зӕрдӕтӕ та ирӕттӕ. Ӕмӕ сӕ удтӕ ам Ирыстоны, мӕнӕ иу цӕдис фидардӕр куыд кӕна, йӕ уыцы хъару нӕм разынӕд. Стыр бузныг уын, нӕ сӕрӕй уын ныллӕг кувӕм. Садреттин, бузныг дын. Ды дӕхӕдӕг ницы цӕттӕ кӕныс конкурсмӕ, зӕгъ-ма нын ӕй. Фендзыстӕм, фӕлӕ Станиславӕн цыдӕр зӕгъинаг дӕн. Туркаг ӕфсымӕр куы зӕгъы, уӕд ацы ныхасы арӕх хъусӕм, мӕнӕн иу гыццыл хъыг вӕййы, мах Туркы цӕрӕг ирӕттӕ стӕм. Мах сын афтӕ зӕгъӕм, сымах махӕн цӕмӕн зӕгъут туркаг ирӕттӕ, мах та сымахӕн уӕд зӕгъӕм уырыссаг ирӕттӕ, уыдта уыдзӕни, зӕгъгӕ. Йе мӕнӕ ирон ӕфсымӕр уӕд та. Бузныг. Садреттин, бузныг дын зӕгъӕм, кӕддӕриддӕр уӕ хъуыды кӕнӕм, уарзӕм уӕ, ӕмӕ нын дзӕбӕх ут, ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм уӕ куыстытӕм, Оксана нӕ разӕй афтӕмӕй. Дзӕвгар райстон уже. Стыр бузныг мӕ зӕгъын фӕнды Садреттинӕн, Жалейӕн. Куыддӕр сӕм бадзырдтон, афтӕ цы активнонӕй бавнӕлдтой. Ссыгъдысты, нӕ? Ссыгъдысты. Нӕ дын ӕй зӕгъын, дыккаг бон, нӕ бауырндзӕн, дыккаг бон ӕз райстон, ӕз райстон дунейы ӕрмӕг Туркӕй ӕмдзӕвгӕтӕ. Гъо, спълан сӕ кодтам нӕхимӕ, фӕбӕрӕг сӕ кодтам авторты, сӕ уацмыстимӕ сӕ ахӕйттӕ кодтам. Садриддин ӕнхъӕлмӕ кӕсын прозӕмӕ дӕр. Стыр бузныг дын, Садриддин. Садриддин, мах дӕр ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм. Бузныг, дзӕбӕх нын ут ӕмӕ нӕ ног фембӕлдмӕ Ирыстоны. Зӕгъӕд. Хӕрзизӕр, Садреттин, бузныг. Дзӕбӕх. Оксана, уӕдӕ ма радзур, конкурсӕн йӕ кӕронбӕттӕн уыдзӕн хцайы преми дӕр, нӕ? Уый тыххӕй дӕр ма радзур, чи зоны ма уымӕ гӕсгӕ дӕр исчи сразӕнгард уыдзӕн. Ӕнӕмӕнг. Ӕнӕмӕнг. Къамисы уӕнгты хатдзӕгтӕм гӕсгӕ сбӕрӕг кӕндзысты фыццаг, дыккаг ӕмӕ ӕртыккаг бынӕттӕ. Фыццаг бынаты чи фӕуӕлахиз уа, уыдон райсдзысты 5000 сомы, дыккаг бынаты 30 000 сомы ӕмӕ ӕртыккаг бынаты 15 000 сомы. Уымӕй уӕлдай ма нӕ фӕнддзӕнис хицӕн номинацитӕ дӕр скӕнын. Уый аразгӕ уыдзӕни, цы ӕрмӕг рымбырд кӕнӕм, уымӕн гӕсгӕ. Ӕмӕ ӕрмӕджыты хӕрзхъӕддзинадмӕ гӕсгӕ. Зӕгъӕм, нӕ хаст не рцыдис фыццаг, фӕлӕ диссаджы ӕрмӕг ныффыста, ӕмӕ йын уӕд аккаг номинаци йӕхицӕн снысан кӕндзыстӕм. Уымӕй Ома сӕрмагонд хуызы, нӕ? Сӕрмагонд хуызы, сӕрмагонд хуызы. Иннӕмӕй та ма нӕ фӕнды конкурсӕн йӕхи премийы статуэткӕтӕ дӕр саразын. Ӕмӕ кады гӕххӕттытӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Архайӕджы гӕххӕттытӕ райсдзысты иууылдӕр архайджытӕ. Тынг хорз. Оксана, мӕ ам зӕгъын хъӕуы, уӕд хорз хъуыддаг фӕаразынц уӕдӕ ныххуысгӕнджытӕ. Ӕмӕ уым Джусойты Альберт цы лӕгдзинад равдыста, кӕм ис далӕ Ирыстонӕй дард, уӕддӕр Ирыстоны зӕрдӕйӕн йӕ сӕйраг тугдадзины, цӕмӕй сыгъдӕг туг уа, йӕ ууыл архайы. Ӕмӕ йын арфӕ кӕнын хъӕуы. Ӕгас Ирыстоны номӕй йын арфӕ кӕнӕм. Раст куы зӕгъон, уӕд Йосы хъӕппӕрис чи равдыста, ацы премийы расидджытӕй уыдонӕн сӕ сӕйрагдӕртӕй иу у Альберт йӕхӕдӕг. Ныртӕккӕ ис уӕртӕ Арктикӕйы, хӕстӕг нӕу. Ӕмӕ йын зӕгъӕм, мӕнӕ куыд загъта, афтӕмӕй стыр бузныг йӕхӕдӕг ам нӕй, фӕлӕ йӕ зӕрдӕ ӕппынӕдзухдӕр Ирыстоны. Уӕлахиз уӕд кӕддӕриддӕр. Йӕ сагъӕстӕ уый вӕййы, цы хорздзинад ма фӕуон мӕ адӕмӕн, куыд ма балӕууон сӕ фарсмӕ, куыд сын балӕггад кӕнон, ӕппынӕдзух ис мах дуджы раздӕр, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, стыр ӕххуыс нын бакодта, цӕмӕй журнал апарахат уа фӕсарӕнты дӕр. Мӕскуыйы ирӕттӕ дӕр ирон аргъуаны уылты исынц журнал Мах дуг лӕвары хуызӕн, уырдӕм чи рбацӕуы ирон адӕм. Тынг арӕх нӕм ӕрдзурынц уырдыгӕй, аргъуанмӕ чи цӕуы, ирон аргъуанмӕ йӕ сӕргъы лӕууы уым сауджын Вячеслав Зерантӕй. Ӕмӕ нын арфӕ фӕкӕнынц. Уыцы арфӕйы аккаг та фыццагдӕр у йӕхӕдӕг Джусойты лӕппу, уымӕн ӕмӕ уый фӕндон уыдис. Емӕ ма йын зиууӕттӕ куыд фӕзына, ӕмӕ куыд архайой иууылдӕр афтӕ Ирыстоны рӕсугъд фидӕныл. Оксана, Ермана, Станиславы дӕр фарстон, дӕу дӕр фӕрсын. Ер Садреттинӕн дӕр афтӕ зӕгъыс, прозӕмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсын. Уымӕ гӕсгӕ журнал прозӕйы хъуаг ӕййафы, Ома ӕмдзӕвгӕтӕ бирӕ, фӕлӕ уый тыххӕй ма радзур. Растӕй рахатыдтӕ, Лана. Журналы кусгӕйӕ ныр мӕнӕ ӕртыккаг аз иу сӕмбӕлдтӕн уыцы фарстыл ӕмӕ прозӕ стӕм кӕй у. Фылдӕр исӕм ӕмдзӕвгӕтӕ нӕ поэзийы хайадмӕ ӕмӕ агургӕ у ныртӕккӕ прозӕ цӕмӕдӕр гӕсгӕ, уымӕ алчи йӕ ныфс нӕ хӕссы. Кадавардӕр. Махсонӕ уым хъуыддаг цӕй мидӕг и, йӕ уый дӕр ӕвзаджы уавӕр ӕвдисы. Цӕй онг ӕй ӕруагътам мӕ, кӕй нал фыссынц мӕ, ныр та разӕнгардгӕнӕн мадзӕлттӕ мӕ фидӕны уыцы къуырццӕвӕнӕй куыд рацом. Хуыцау зӕгъӕд, ам уавӕр ноджы уӕрӕхдӕр у, ноджы арфдӕр у, йӕ фарста ӕвӕрд мӕнӕ нӕ хистӕр, чи зоны, уый хуыздӕр зӕгъдзӕнис, фӕлӕ литературӕ ӕфхӕрд хуыз у ныртӕккӕ. Дзырдаивад у. Цӕмӕ, уымӕн ӕмӕ суанг професси дӕр нал ис фыссӕг. Ёй куыддӕр хахгонд ӕрцыдис, афтӕ фӕцудыдта. Тынг фӕцудыдта ӕмӕ уый фыццаджыдӕр фӕзындис цӕуыл литературон журналтыл. Ермахдуг тыххӕй куы дзурӕм, уӕд уый у иунӕг литературон журнал Цӕгат Кавказы ӕрвылмӕйонӕй ма чи баззадис. Иннӕ республикӕтӕм нӕ алыварс. Рацӕуынц афӕдз дыууӕ хатты, афӕдз цыппар, цыппар хаттӕй фылдӕр ничи рацӕуы. Алы мӕй ӕцӕгдӕр зын у ахӕм журнал аразын. Хо, ӕмӕ стыр бузныг нӕ хицауадӕн дӕр, уыцы кӕй бахъахъхъӕдтой ирон литературон журнал, уӕддӕр уый ахъаз у литературӕйы рӕзтӕн дӕр ӕмӕ ӕвзаджы рӕзтӕн дӕр ӕмӕ канд йӕ рӕзтӕн нӕ, фӕлӕ йӕ бахъахъхъӕныныл дӕр нӕ. Ӕмӕ нӕ ирон филологийӕн стыр бузныг, студенттӕ иууылдӕр фыссынц журнал Мах дуг, кӕсынц, стыр ӕххуыс у ахуыргӕнджытӕн дӕр журнал скъолатӕй райсӕм арфӕйы ныхӕстӕ дӕр мӕнӕ Алагирӕй нӕм куыд фӕзӕгъынц, не стъолӕй нӕ цух кӕны, зӕгъгӕ. Мӕнӕн ӕхсызгон Алчидӕр афтӕ куы зӕгъид, нӕ? Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Журнал та хъомысджын кӕмӕй у, цӕмӕй у, автортӕй. Афтӕ нӕу, ернӕ цӕстмӕхъус ныхас ма рауайӕд, фӕлӕ мӕнӕ Славикы хуызӕн поэттӕ кӕм ис. Хуыздӕртӕ уӕд. Уым хъуамӕ цавӕр кӕстӕртӕ уа, ууыл ахъуыды кӕнын хъӕуы, фӕлӕ, ӕвӕццӕгӕн, фылдӕр нӕ бакусын хъӕуы. Кӕстӕрты та иуыл ахуыр кӕнын хъӕуы, цӕмӕй хистӕртыл ахуыр кӕной сӕхи, уыдоны сфӕлдыстадыл. Мӕ уый та кӕд уыдзӕнис, мӕнӕ сын сӕ сӕ размӕ куы хӕссӕм нӕ журналы хуызы, газеты хуызы, ӕмӕ нӕ алыхуызон мадзӕлттӕ куы аразӕм, мӕнӕ преми уа, кӕннӕуӕд фыссӕджы юбилей, сфӕлдыстадон изӕр, ирон ныхас кӕм хъуыса, Ёй у ахъаз рӕзтӕн. Разы дӕн демӕ. Станислав, ер кӕсмады дӕхӕдӕг дӕр ӕмдзӕвгӕтӕ фыссыс фылдӕр хатт. Дӕумӕ гӕсгӕ цы ӕнцондӕр у кӕнӕ цы зындӕр у фыссын? Проза гыццылдӕр цӕмӕ у, ӕмдзӕвгӕтӕ фылдӕр цӕмӕ сты? Ома ӕмдзӕвгӕтӕ ӕнцондӕр фыссын кӕй сты, уый тыххӕй? Ӕцӕг ӕмдзӕвгӕтӕ куы ӕмӕ ӕцӕг уацмыс куы уа, кӕцыфӕнды жанр дӕр, уӕддӕр уый, фӕлӕ Хуыцауӕй лӕвӕрд куы уа ӕмӕ куы кӕла, афтӕ мӕнӕ уӕлдӕф иууылдӕр рӕнхъытӕ тӕхынц, мӕ сӕ дӕ бон куы бауа ӕрцахсын, уый хъазгӕмхасӕн. Фӕлӕ ӕнӕуи та кӕддӕрӕй загъта иу немыцаг фыссӕг, прозӕйӕн, дам, хъуамӕ Бадӕн, бадӕн, стырдӕр уа ӕмӕ бирӕ комкоммӕ куы дзурӕм, уӕд хсайӕм азты рӕстӕнхъӕл, дам, дӕ бартӕ макӕмӕ ратт, Къостайы фӕдзӕхста, ӕмӕ мах не взаджы бартӕ куыд ӕнцонӕй радтам, ӕмӕ йӕ уыцы рӕдыд, мӕ уыцы политикӕйы маст дыргътӕ ӕрразындысты. Ӕмӕ куыд сӕ аиуварс кӕнӕм ӕмӕ ӕцӕг цы мбӕлы, Хуыцаумӕ дӕр, дам, ары фӕндаг мадӕлон ӕвзаг. Мӕнӕн фӕстӕмӕ нӕхи удтӕм дӕр, нӕхи зӕрдӕтӕм дӕр куыд ссара фӕндаг, ӕмӕ уымӕн мӕнӕ Джусойты Альберты хуызӕн чи лӕггад кӕны ӕмӕ ма йын ноджыдӕр куыд фӕзына ӕххуысгӕнджытӕ, мӕ алы кӕстӕр дӕр куыд райса йӕ удмӕ нӕ мадӕлон ӕвзаджы ӕвӕджиауы хъомыс, йӕ удирдгӕнӕг рухс. Хуыцау зӕгъӕд. Алана, уӕдӕ Агуындӕ, бахатыр кӕн. Ды дӕхи хуызӕн рыгӕттӕ бирӕ зоныс, иронау чи фыссы, ахӕмтӕ? Цыппар, фондз, фӕлӕ уыдон дӕр фыссынц фылдӕр поэзи. Уый ӕрмӕстдӕр уӕ факультеты? Нӕ факультеты. Фылдӕр фыссынц поэзи, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, прозӕ стӕм хатты фӕзыны. Мӕ уый тынг ӕвзӕр у. Уымӕн ӕмӕ ирон прозӕ, ирон ӕвзаг тынг хъӕздыг у. Ӕмӕ именно прозӕ куы кӕсай, уый зӕрдӕмӕ тынгдӕр хъары ӕмӕ йӕ тынгдӕр исы адӕймаг. Мӕнӕн фылдӕр цӕуы афтӕ романтӕ, радзырдтӕ, истытӕ кӕсын. Фӕлӕ ахӕм рӕстӕг у, афтӕ рауади. Бузныг уын, абон кӕй нӕм ӕрбацыдыстут. Мӕнмӕ гӕсгӕ нӕ телевизормӕ кӕсджытӕй бирӕтӕ сӕхи бацӕттӕ кӕндзысты ацы конкурсмӕ. Сымах хуызӕн адӕмы фӕрцы та ирон ӕвзаг хъӕздыгдӕр кӕндзӕн ӕмӕ хъомысджындӕр. Бузныг уын. Арфӕгонд ут, бузныг. Бузныг. Нӕ телевизормӕ кӕсджыты зӕрдыл ма иу хатт ӕрлӕууын кӕндзынӕн, нӕ студийы уазджыты уыдысты Къадзаты Станислав, Хетӕгкаты Оксанӕ ӕмӕ Габозты Агуындӕ. Ныр та реклама. Нӕ бӕстӕйы сыгъдӕгдзинадыл фӕсивӕд дарддӕр архайынц акци «Мы вместе» ӕмӕ «Доброволец Кавказы» бархионтӕ, ӕппӕтуӕрӕсейон адӕмон фронты уӕнгтӕ ӕмӕ Цӕгат Кавказы фӕдзӕхст бынӕтты кусджытӕ бавнӕлдтой республикӕйы кӕмттӕ сыгъдӕг кӕнынмӕ. Ацыдысты уал Цъӕйы фӕдзӕхст бынӕттӕм. Уым республикӕйы цӕрджытӕ ӕмӕ туристтӕ бирӕ бырӕттӕ ныууадзынц, фӕлӕ цӕмӕй адӕм ӕрдз чъизи ма кӕной, уымӕн бархионтӕн сӕ бон хос ссарын нӕу. Ис ӕм ахӕм курдиат, республикӕйы цӕрджытӕ сӕ фӕллад суадзгӕйӕ хъуамӕ сӕ бырон семӕ ахӕссой. Уый та уый тыххӕй ӕмӕ сӕ ацы рӕтты кӕм аппарай, ахӕм ӕмбӕлгӕ урнытӕ нӕй. Уыцы хъуыддаджы ӕрыгон ӕрдзхъахъхъӕнджытӕн сӕ къухты цы бафтыд, уый нын сӕхӕдӕг радзурдзысты. Уе зӕр хорз, гас нӕм цӕут. Цӕгдӕр ӕрыгон фӕсивӕд, мӕнмӕ гӕсгӕ ма скъоламӕ цӕут, скъоладзаутӕ стут, нӕ? Мыййаг рӕдыйын. О, афтӕ. Радзурут ма, цы хъуыды уӕхимӕ фӕзынд ӕви уӕ чидӕр сразӕнгард кодта? Куыд уыди? Нӕхимӕ дӕр хъуыды уыди бафснайынмӕ, ома нӕ ӕрдзмӕ фӕкӕсынмӕ мӕм. Нӕ мӕнӕн организаци волонтеры-экологи, зӕгъгӕ, ис нын нӕ сӕргълӕууӕг Бзарты Еленӕ, уый нын бацамыдта, ома ардӕм хъӕуы ацӕуын, уым бафснайынмӕ. Нӕ фӕзивӕг кодтам, сӕмбырд стӕм, ацыдыстӕм фснайынмӕ. Гъер афтӕ кӕй бафӕндыди рацӕуын ӕфснайынмӕ, ахӕмтӕ бирӕ разынди? Бирӕ разынди. Мӕнмӕ уый тынг цымыдисаг фӕкасти, ӕрмӕстдӕр мӕнӕ мах фӕсивӕд кӕй бӕллӕм, тынг ӕхсызгон мын у. Ома, ӕрдзмӕ кӕсын хъӕуы, ӕххуыс кӕнын ын хъӕуы. Мӕ ӕрмӕстдӕр фӕсивӕд нӕ архайӕм ацы хабарыл, фӕлӕ хистӕртӕ дӕр. Мӕ нын хистӕртӕ амонынц, куыд, цы мӕ кӕм, кӕм хъӕуы. Хорз, уӕдӕ, ӕвӕццӕгӕн, Ацӕмӕзӕн дӕр ныхасы бар ратдзыстӕм. Ацӕмӕз, ды ма радзур, гъер чызджытӕ, ды лӕппу, фылдӕр лӕппутӕ стут ӕви чызджытӕ? Ӕрдзыл фылдӕр кӕй зӕрдӕ риссы, радзур-ма. Уымӕ гӕсгӕ уый адӕймагӕй адӕймаг куыдӕй бафӕнда, кӕд йӕ бон у, уӕд баххуыс кӕндзӕнис, кӕм хъӕуа, уым ӕрдзмӕ фӕкӕсдзӕнис, уый Куыдӕй зӕгъон, хъуамӕ алкӕй мидӕг дӕр уа. Ӕрбацыдысты нӕм, ну, ӕз куыд сдӕн. Бархион, нӕ? Бархион. Уый тыххӕн зӕгъдзынӕн. Ӕрбацыдысты нӕм ахуырмӕ, мӕн радтой сыфт ӕмӕ кӕй фӕнди, уыдон ныффыстой сӕ ном, мыггаг ӕмӕ афтӕ. Рацыдыстут, нӕ? О, ӕрӕмбырд нӕ кодтой ӕмӕ кӕрӕдзийы базыдтам хӕстӕгдӕр. Сабыргай райдтам кусын иумӕ. Аллана? Алла, радзур-ма, ды та ацы хъуыддагмӕ куыд ӕрцыдтӕ? Махӕн ӕнӕуи нӕ зӕрдӕ тынг рысти уыцы хабарыл, ома ӕрдз бахъахъхъӕнын хъуыди. Ну, рагӕй-ӕрӕгмӕ фӕнд кодта ӕмӕ кӕдӕй-уӕдӕй нын нӕ зӕрдӕ ӕрхаста ӕмӕ бафснайдтам нӕ ӕрдз, фӕкастыстӕм ӕм иу гыццыл. Тынг фӕкӕсинаг у, гъер сымах, ӕвӕццӕгӕн, хохмӕ дӕр ацӕут, бырон дӕр фенут. Бирӕ бырон уадзынц адӕм? Бирӕ уадзынц, мӕ мӕм уый тынг диссаг кӕсы. Адӕмӕй иуӕй иууылдӕр нӕ дзурын, фӕлӕ сӕ фылдӕр не мбарынц, ома абадтӕ, баулӕфттӕ, дӕ фӕстӕ бафснай, ис бынӕттӕ, кӕм ис акалӕн бырӕттӕ, фӕлӕ кӕм фӕбадынц, уым сӕ ныууадзынц ӕмӕ мӕм уый тынг диссаг кӕсы. Сӕ сывӕллӕттӕ искӕд уым цӕудзысты, улӕфдзысты мӕ хъуамӕ ма куыдӕй зӕгъон, нӕ фӕсивӕд ахӕм рӕтты ма Уый мӕн дӕр кӕддӕриддӕр дисы фтауы, куыдимӕ баулӕфай мӕ дӕ бырон аппарай, нӕ? Гъер куыд уӕм кӕсы, чи зоны ма хохы бырондӕттӕ куы фӕзынид, уӕд хъуыддаг фӕхуыздӕр уаид ӕви куыд у? О, Бирӕ фӕхуыздӕр уаид, мӕнмӕ гӕсгӕ. Куыд зӕгъыс? Бирӕ фӕхуыздӕр уаид, мӕнмӕ гӕсгӕ. Тыххӕй ма куыдӕй зӕгъон. Бырондӕттӕ куы уа, уӕд адӕм ис ахӕм организацитӕ, кӕцытӕ раласынц мусор. О, сӕхӕдӕг ӕй ласынц. О, сӕхӕдӕг ӕй ласынц. Мӕ уый бирӕ ӕнцондӕр у, ома иу гыццыл ахӕм организацитӕн ӕххуыс кӕнын дӕр хъӕуы. Айдагъ махӕн бархи кусджытӕн нӕ бон алцыдӕр нӕу, мӕ нӕ бон куыд у, афтӕ архайӕм. Уымӕ. Куыд арӕх ацӕут йӕ ахӕм акцитӕ фӕсидынц уӕм ӕви уӕхӕдӕг фӕзӕгъут, фӕнды нӕ ацӕуын? Чи зоны ма нӕм телевизормӕ, нӕ телевизормӕ кӕсджытӕ дӕр искӕй ӕрфӕнддзӕн, куыд ис сымахимӕ ацӕуӕн кӕнӕ куыд вӕййы? Арӕх фӕцӕуӕм нӕхӕдӕг, ома мӕнӕ зӕгъгӕ мын ам у фснайнаг, мӕ сом зӕгъгӕ бафснайӕм. Мӕ фӕсивӕд сыстӕм ацӕуӕм, ис нӕм Инстаграмы дӕр нӕ нӕ страницӕтӕ. Фарсыл фыст дзы вӕййы, нӕ кӕд фыст дзы вӕййы, кӕд кӕдӕм цы, мӕнӕ рӕджиау бафснайдтам уыртӕ доны был китайский доны был нӕ, фӕлӕ водный станци. Уым бафснайдтам, стӕй мӕнӕ ацыдысты Цъӕймӕ, уым кувӕндоны дӕр бафснайдтой, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Ну, кӕй кӕй фӕнды, уый ссардзӕн. Ер уый диссаг нӕу, нӕ ахӕм рӕсугъд бынӕттӕ нӕм и, уӕлдайдӕр нӕм фӕстаг азты бирӕ туристтӕ цӕуын райдыдта. Ахӕм нӕ уыди иу ахӕм хабар, мӕ ӕфснайут, мӕ туристтыл амбӕлдыстут, мӕ уыдон дӕр дис кӕнынц. Бирӕ хӕттыты вӕййы ахӕмтӕ дӕр мӕ дис фӕкӕнынц, ома мӕнӕ фӕсивӕд сӕхӕдӕг рацыдысты ӕфснайынмӕ, стӕй афтӕ дӕр вӕййы, ома ӕрлӕууынц мӕнӕ истӕмӕй афӕрсынц, зӕгъгӕ, мӕнӕ ома истори радзурут ацы бынаты историмӕ. Афтӕ дӕр вӕййы, ӕмӕ ӕрлӕууӕм, радзурӕм сын. Уый тынг хорз у, фӕсивӕд кӕй бӕллы. Ома истори дӕр зоны, ӕрдзмӕ дӕр кӕсы. Ӕмӕ ма бырон дӕр ӕфснайыны йӕ зӕрдӕ рисы. Алла, куыд дӕм кӕсы, ер цӕмӕй, нӕ зонын, куыд растдӕр у зӕгъын, адӕмӕй цӕмӕй бамбарой, мӕ чи нӕма бамбӕрста, ныридӕгӕн быронуадзӕн кӕй нӕй хӕхты кӕнӕ уынгты, уый ӕвӕццӕгӕн нал бамбардзӕн, фӕлӕ цы хуызы ис уыцы хъуыддагӕн аивӕн? Чи зоны ма фӕивар кӕнын искӕй, чи зоны ма, нӕ йӕ зонын, зӕй не мбарын. Ер дӕумӕ гӕсгӕ цы ис бакӕнын? Цы ис бакӕнын, зӕгъыс, цӕмӕй гыццыл фӕсивӕд хистӕртӕн ӕвдисой, мах кӕстӕртӕ стӕм. Ма мах кӕстӕртӕ хистӕртӕм ӕвдисын фснайын хъӕуы сӕ фӕстӕ. Ома гыццыл йе рмахуыр кӕнӕм, цӕмӕй хъуамӕ ацӕуӕм ӕмӕ бафснайӕм. Уый уже нӕ сӕры бацыди уыцы хъуыды. Хъуамӕ йӕ зонӕм гыццыл ермы. Ацӕмӕз, сымах арӕх ацӕут хӕхтӕм. Уӕ зӕрдыл тынгдӕр цавӕр бынат бадардтат? Мӕнӕ зӕгъгӕ дзы бирӕ бырон уыди. Вӕййы ахӕм бынӕттӕ? Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, цъӕймӕ нӕма ацыдтӕн, фӕлӕ мӕмӕ гӕсгӕ ну, цъӕймӕ арӕхдӕр фӕцӕуынц ӕмӕ кӕд арӕхдӕр цӕуынц, уӕд, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, бырон дӕр дзы фылдӕр и. Дзӕрӕ, ды та куыд хъуыды кӕныс? Ӕз дӕр афтӕ хъуыды кӕнын, ома туристтӕ фылдӕр кӕм цӕуынц, уым фылдӕр хъӕуы фснайын. Ӕрмӕстдӕр уый тыххӕн нӕ, ӕмӕ мӕнӕ, зӕгъгӕ, феной Ирыстон, мӕнӕ рӕсугъд у, фснайд у, фӕлӕ гыццыл хъӕуты дӕр хъӕуккӕгтӕ сӕхӕдӕг куы рацӕуой ӕмӕ, зӕгъгӕ, мӕнӕ бафснайой. Ер зӕгъыс, туристтӕ цӕуынц. Ер туристтӕ уыцы бырон ӕрмӕстдӕр туристты аххос у, куыд дӕм кӕсы? Ӕрмӕстдӕр туристты аххос нӕу, фӕлӕ Ирыстоны чи цӕры, алкӕй аххос дӕр у. Ома, мӕнӕ, зӕгъгӕ, ӕз уынгты фӕцӕуын, мӕ гыццыл лӕппу дон банызта ӕмӕ аппӕрста йӕ бутылкӕ, уый мӕнмӕ куыддӕр раст нӕ кӕсы. Ома, сӕ хистӕртӕ сын хъуамӕ амоной. Афтӕ нӕй гӕнӕн, уӕртӕ кӕм ис бынат, уырдӕм ӕй ныппар, зӕгъгӕ. Амонын хъӕуы кӕстӕртӕн, цы мӕ куыд раст кӕнгӕ у. Горӕты сыгъдӕгдзинады тыххӕй та уӕ бон цы зӕгъын у? Ӕвӕццӕгӕн уӕ хъус дарут, кӕсут нӕ бирӕ хатт фӕзӕгъут, ер ам дӕр куы ӕфснаиккам, зӕгъгӕ, нӕ? Горӕты сыгъдӕгдзинады тыххӕй та уӕ бон цы зӕгъын у? Ну, горӕты бирӕ сыгъдӕгдӕр у, нежели мӕнӕ иннӕ рӕтты, ома хӕхты, хъӕуты бирӕ сыгъдӕгдӕр уый тыххӕй ма ис, куыд кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, администрацимӕ кӕсы. Мӕ фылдӕр горӕтыл нӕ, горӕтыл нӕ тыхсын, фӕлӕ хъӕутыл. Хъӕуты хъӕуы фснайын, горӕтмӕ уыйбӕрц нӕ кӕсын. Ӕххуыс та уын чи кӕны, йӕ цӕстом чи дары, хистӕртӕй, ома, цӕмӕйдӕр баххуыс кӕны, цӕмӕйдӕр фӕкӕсы, ис ахӕм адӕм? Мӕнӕ кӕй фӕнды цӕгӕйдӕр баххуыс кӕнын, цӕмӕйдӕр. Экологон министерство нӕм и, мӕнӕ уыдон фӕкӕсынц, уыдон нын амонынц, куыд цы хъӕуы, уый тыххӕй ма уыдон фылдӕр цыдӕртӕ федтой, мӕ нын ӕххуыс кӕнынц. Ӕнӕуый царды та цавӕр професситӕ уӕм и, чи зоны, ма экологтӕ стут? Нӕ? Ӕз эколог нӕ дӕн, фӕлӕ ӕз ахуыр кӕнын иртасынгӕнӕгыл, МЧС уырыссагау. Мӕ ацы професси дӕр мын ӕххуыс кӕны экологийы куыддӕр размӕ цӕуын. Мӕ зӕрдӕмӕ тынг цӕуы ацы движени. Куыдӕй дын ӕххуыс кӕны? Уымӕ мын, зӕгъгӕ, хӕхтӕм ацыдыстӕм, цӕмӕй мачи ахауа, йӕхи макӕм скъуыра, ӕви, зӕгъгӕ, мӕнӕ дур ратылы, мӕ ныхъхъӕр кӕныс дур, зӕгъгӕ, мӕ ахизынц фӕйнӕрдӕм. Уӕдӕ уый дӕр пайда хӕссыны. Сымах та? Машинӕтӕ араздзынӕн, автомеханик. Хорз професси. Мӕ зӕрдӕмӕ цӕуы, фӕлӕ зындӕр у иуырдыгӕй. Уӕдӕ ӕнцон ницы у. Ды та? Ӕз та ма скъоладзау дӕн. Ӕртындӕсӕм скъолайы. Кӕцы къласмӕ цӕуыс? Иуӕндӕс къласмӕ. Иуӕндӕсӕймаг. Гъер ма зӕгъут, фидӕны фидӕны та уӕ зӕрдӕйы цы ис? Куыд арӕх ма цӕудзыстут? Чи зоны, ма уӕ бон у нӕ телевизормӕ кӕсджытӕм дӕр фӕсидын, рацӕут, зӕгъгӕ, немӕ ма чъизи кӕнут. Бафснайӕм иумӕ. Се бон у Инстаграмы ныффыссын, мах сайт кӕны Алания за победу. Мӕнмӕ гӕсгӕ мӕймӕ хъуамӕ иу хатт цӕуӕм, ӕмӕ фснайӕм, мӕ кӕд искӕй зӕрдӕмӕ фӕцӕуа нӕ куыст, уӕд нӕм ныффыссӕнт ӕмӕ сын зӕгъдзыстӕм, кӕдӕм хъӕуы ӕрбацӕуын. Зӕрӕ, фидӕны куыд дӕм кӕсы, нызафӕллайдзынӕ, ома афтӕ ӕрдз бирӕ кӕй уарзыс, уыцы хъуыддагӕй нӕ афӕллайдзынӕ, куыд дӕм кӕсы? Мӕнмӕ гӕсгӕ нӕ афӕллайдзынӕн, тыххӕй мӕ ӕрдз уарзын. Нӕуый Ирыстон ӕз тынг уарзын, мӕ бон нӕу афтӕ уынгты цӕуын, мӕ кӕсын мӕнӕ зӕгъгӕ бырон кӕмдӕр, цыдӕр. Афтӕ хъуамӕ ма уа. Мӕнмӕ гӕсгӕ нӕ бафӕллайдзынӕ никуы. Бузныг. Хуыцау зӕгъӕд, мӕ къухы ма бирӕ бирӕ хъуыддӕгтӕ ма бантысӕд. Хорз хъуыддаг кӕнут ӕмӕ разӕгъгӕ мӕн дӕр фӕндыди уын баххуыс кӕнын. Мӕ ӕз дӕр афысдзынӕн. Тынг хорз у. Бузныг, абон нӕм кӕй ӕрбацыдыстут. Бузныг. Бузныг. Нӕ зынаргъ телевизормӕ кӕсджытӕ, сымахӕн дӕр бузныг. Иу хатт ма уын ӕй зӕгъӕм, уӕ брон ма уадзут хӕхты, хӕдзармӕ йӕ ласут, мӕ йӕ ӕппарут, кӕм ис гӕнӕн у. Бузныг, дзӕбӕх ут ӕмӕ нӕ иннӕ фембӕлдмӕ.